Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Mi tre kore salutas vin, gesinjoroj, en la 1015-a Esperanto-elsendo de la Varsovia Pola Retradio. Vendrede la 20-an de novembro 2020. Bonvenigas vin Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot, proponante komence kulturkronikajn informojn. Nia nunsemajna felietono estas dediĉita al unu el la plej belaj parkoj de Pollando, situanta ĉe la dekstra borda Varsovio. Nia Esperanto-komunuma informo, segmento koncernas la aktualan virtualan eventon, kvinan memorialon Lucia Borčić. En la komenco bonvolu aŭskulti niajn kulturkronikajn informojn. La naŭa eldono de Poland Film Festival en Japanio okazas sub la signo de La Dekalogo de Krzysztof Kieślowski. La festivala programo, disvolviĝanta inter la 20-a kaj la 26-a de novembro 2020, enhavas la kompletan naŭsegmentan ciklon de ĉi tiu filmserio. Krome en la festivala programo adresita al vasta publiko troviĝos mallongaj filmoj de renoma pola reĝisoro kaj dokumentfilmisto Marcel Łoziński. Estos prezentita la nomumita por Oskar-premio kiel la plej bona neanglalingva filmo Dia korpo de Jan Komasa kaj dokumenta filmo de Borys Lankosz, Autor Solaris. La menciita laste filmo prezentas la silueton de la pola sciencfikcia verkisto Stanisław Lem, kies 100-a naskiĝdatreveno pasos en 2021. La festivalo okazas en Tokyo Photographic Art Museum. La urbokonsilio de Bjalistoko decidis, ke la 2021-a jaro estos solenata en la urbo kiel la jaro de Jan Klemens Branicki. Tiujare pasos la 250-a mortodatreveno de la homo, kiu enorme kontribuis al la evoluo de Bjalistoko, kaj dank' al li ĝi ricevis la urborajtojn komence de la 18-a jarcento. Jan Klemens Branicki, 1689–1771, estis la krakova kashtelestro, granda reĝa hetmano kaj senatano de la Pola Reĝolando. Ĝenerale li estas opiniata la patrono de Bjalistoko, kiu alportis siajn meritojn al la plej granda urboevoluo, administrante la bjalistokan posedaĵon en la jaroj 1709–1771. En lia epoko la familia Branicki-palaco kaj la ĉirkaŭanta ĝin parka ĝardena komplekso estis grava kulturcentro, loganta elstarajn artistojn kaj sciencistojn. En ĝia kortega teatro prezentiĝis la plej famaj opersteluloj, baleto, ekzistis bestoĝardeno. Branicki-palaco apartenas al la plej gravaj turismaj allogaĵoj de Bjalistoko. La aktivanta de 25 jaroj koruso Sonus Innumerabiles ricevis honoran distingon Meritiĝinta por la pola kulturo. En sia historio ĝi estis varsovia interparoĥa koruso, poste ligiĝinta kun la preĝejo de Sankta Barbara. Nun Sonus Innumerabiles funkcias ĉe la 14-a Ĝeneralkleriga Liceo de Stanisław Staszic en la pola ĉefurbo, kunlaborante kun la paroĥo de Sankta Klemento Hofbauer. Kantas en ĝi lernantoj, diplomitoj de la lernejo kaj personoj kun ĝi ne ligitaj. Sonus Innumerabiles prezentiĝis same en Pollando kiel ankaŭ eksterlande, interalie en Litovio, Latvio, Germanio, Ĉeĥio, Italio, Slovakio. Inter siaj premioj ĝi havas arĝentan strion de la Baltika koruskonkurso Pomerania Cantat, kiun ĝi ricevis en la kategorio de lernejaj korusoj. Ĝi akiris la duan premion Stříbrné pasmo de Internacia konkurso de Peter Eben en Prago. Ĝi ricevis ankaŭ la premion por la plej bona junulara koruso dum la internacia konkurso Te Deum de la loko Łappy. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Antaŭ du tagoj, la 18-an de novembro, pasis la 160-a naskiĝdatreveno de Ignacy Jan Paderewski, renoma pola pianisto, komponisto, sed ja ankaŭ politikisto, kies memoron poloj aparte omaĝas en la kunteksto de la regajnita suvereneco en 1918. Preterpasante la parkon Ujazdowski en Varsovio en la ĵusaj tagoj, jam de distance eblis vidi lian monumenton dronintan en la floroj kaj florkronoj, kio ligiĝis kun la Tago de Sendependeco, solenita la 11-an de novembro. Sed en Varsovio estas ankoraŭ alia loko, kiu omaĝas la figuron de Ignacy Jan Paderewski, kaj tio estas unu el la plej belaj parkoj de Eŭropo, Skaryszewski-parko, kiu ekde la intermilita periodo portas lian nomon. Verdire, postmilite la nomo de Ignacy Jan Paderewski estis forigita en la oficialaj dokumentoj kaj revenigita nur en la jaroj 80-aj. Tamen por la loĝantoj de la ekzemple najbara Saska Kępa kvartalo la nomo de Paderewski ĉiam funkciis en la memoro. En la 1989-a jaro antaŭ la parko aperis busto de la parkopatrono de la pola skulptisto Stanisław Sikora. En 2009 oni atribuis al la parko la titolon de la plej bela parko de Pollando, kaj samjare ĝi akiris la trian lokon en la konkurso pri la plej bela parko en Eŭropo. Pli frue, en la komencaj 70-aj jaroj, Skaryszewski-parko eniris la registron de la historiaj objektoj de la pola ĉefurbo. La parko estis establita en 1906-a jaro sur la tereno de la iama setlejo Kamion, kaj ĝia nomo estas ligita kun la apuda loĝloko Skaryszew. Sur la apudvistula ebenaĵo ĝi formas nun unu el la plej grandaj en Varsovio enklavoj de verdaĵo. La parkon projektis en la preferata de si angla stilo la varsovia ĝardenisto Franciszek Szanior. Tio estis granda urba parka centro por distro kaj ripozo, kun evoluinta trafikinfrastrukturo adaptita al la ĉevaltiraj veturiloj. La projektitaj artefaritaj lagetoj harmonie enkomponiĝas en la riĉan plantan kadron kun 280 arbo- kaj plantospecioj, kaj ĉion ĉi kompletigas artefaritaj montetoj, akvofalo kaj rozario. La rozario, alivorte la rozĝardeno, kreiĝis tie en 1926, samtempe kun Dali-ĝardeno. Ĉi lasta ne plu estas flegata. El la antaŭmilita periodo devenas kelkaj belegaj skulptaĵoj en la stilo Art Deco, ĉe kiuj admire haltas promenantoj. Dancistino de Stanisław Jackowski, Sinbanantino de Olga Niewska kaj Ritmo de Henryk Kuna. En 1992 estis rekonstruita la monumento kreiĝinta laŭ iniciato de Ignacy Jan Paderewski omaĝe al Edward Mandell House, konsilanto de la usona prezidento Wilson, kunkreinto de Ligo de la Nacioj kaj pledanto por la suvereneco de Pollando. El la postmilita periodo devenas krome omaĝtabulo honore al pereintaj britaj aviadistoj. Dum la tuta postmilita periodo oni flegis la memoron pri la pafkraŝita super la parko de germanoj brita aviadilo. Nur en 2015 efektive estis elakvigita el Kamionek-Lageto benzinujo kaj obuso, plej verŝajne devenanta el la brita Liberator EW 961 el la 178-a diviziono de RAF, pafkraŝita en la unuaj semajnoj de la Varsovia insurekcio 1944. Troviĝanta ĉe la dekstra bordo de Varsovio-Parko, nun en rekta najbareco de la Nacia Stadiono, kompreneble multe pli poste konstruita, ne estas same populara kiel la parkoj ĉe la maldekstra borda Varsovio. Sed estas interese konstati, ke Skaryszewski-Parkon kun Ujazdowski-Parko ligas ĝuste la figuro de Ignacy Jan Paderewski kaj la fakto, ke ambaŭ parkojn projektis la sama ĝardenarkitekto Franciszek Szanior. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Kiam mi restas sola, kiam neniu min vidas, kun vi mi interparolas, al vi mi pense rapidas. Kiam delonge estas mi sen viaj leteroj, malamas mi poŝtkeston, malbonas miaj aferoj. Kiam forgesas mi sonon de voĉo mallaŭta via, mi kantas malnovajn kantojn, kiujn kantis ni iam. Mi kantas malnovajn kantojn, kiujn kantis ni iam. La pa pa da da. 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 Por nia hodiaŭa programo ni elektis la kanzonon de Jean-Marc kaj Nataša, Kiam mi restas sola, el ilia Ruĝa albumo. Memorigante, ke hodiaŭ vespere, kadre de la evento Kvina Memorialo Lucia Borčić, estis planita ilia speciala koncerto. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. La 19-an kaj la 20-an de novembro nunjare Kroata Esperantista Unuiĝo organizis pere de Zoom la kvinan memorialon omaĝe al Lucia Borčić, 1921-2015. Ŝi pere de Esperanto alportis nemezureblan kontribuon al la diskonigo de la kroata kulturo tra la mondo. La evento en la pandemia tempo elvokis viglan reagon kaj kontribuojn. La evento komenciĝis ĵaŭde la 19-an de novembro per porokaza rememoro pri Lucia Borčić kaj solena anonco de la rezultoj de la kvara tradukkonkurso, kies patrono estas la kroata verkistino kaj tradukistino. Tiutage multaj kontribuintoj koncentriĝis pri la tradukarto. Renato Corsetti, Britio-Italio, parolis pri la temo "Resti kun leono same kiel traduki al Esperanto estas danĝere". Nina Daniluk, Ukrainio, traktis tradukojn de la verkoj de la ukraina poetino Lesja Ukrainka en Esperanto. Vitor Rigocci dos Jesus, Brazilo, dividis siajn aventurojn dum tradukado de brazila verkisto Machado de Assis, "Obstakloj en kaj profitoj el centjaraj tekstoj". Pavol Petrik, Slovakio, parolis pri siaj spertoj rilate tradukadon. Carmel Mallia, Malto, parolis pri siaj spertoj pri la traduko el la malta al Esperanto de La turka ĉefalero, malta eposo. Milton Paulo de Lacerda, Brazilo, parolis pri defioj de la tradukado al Esperanto, kaj la tagon sumigis la retrorigarda prelego de Edvige Ackermann, Italio, pri la pasintaj memorialoj. Ne malpli riĉa estis la vendreda programo. Ĉi-foje Edvige Ackermann, Italio, parolis pri dialekta literaturo, ĉu savenda monda posedaĵo. Janez Jug, Slovenio, sian atenton donis al slovena esperanta vortaro en la vortara portalo Termania. Bardhyl Selimi, Albanio, traktis la temon Milan Šufflay kaj la albanoj. Krešimir Belošević, Kroatio, prelegis pri Danica Bedeković kaj Lucia Borčić, aŭtorinoj de kroataj Esperanto-vortaroj. Cristian Mocanu, Rumanio, donis la atenton al la temo Marĝena ponto, ankoraŭ ebla rolo de Esperanto en la monda cirkulado de literaturaj valoroj. Veronika Kirsch, Hungario, prelegis pri hungara ŝatata literaturo de la junularo. La du lastaj kontribuoj venis de Elda Dörfler, Italio, pri niaj antaŭuloj, dum Marija Belošević, Kroatio, traktis la temon Ni memoras, kroataj esperantistoj, kies datrevenojn ni memoras dum la jaro 2020. La tagon kaj la tutan eventon finis koncerto de Jean-Marc kaj Nataša. Ho miaj amikoj sinceraj, en vivo intensa mia, nur vi signifas ion, kaj ĉio alia kimero, kaj ĉio alia ne gravas, kiam mi iuvespere sentas min sola sur tero, nur miaj amikoj min savas. Kiam vivo ne plu estas hela, en Moskvo aŭ en Stokholmo, apogas min varmaj palmoj de miaj amikoj fidelaj. Kiam post la problemoj senĉesaj finfine mi havas feston, amikoj apude estos por festi kun mi la sukceson. La, la, la. Da, la, la, da. La, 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 da, la, la, da, la, la, da, la. La, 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 da. La, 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 da. Sed nia informo pri la kvina memorialo Lucia Borčić ne estus kompleta, se ni ne povus informi pri la rezultoj de la kvara tradukkonkurso, kiu vekis la plej grandan intereson inter la ĝisnunaj eldonoj. La alsenditajn tradukaĵojn pritaksis la plurnacia teamo, interalie de personoj, kiuj konas la devenlingvon de la originalaj verkoj, inter kiuj pluraj mem estas profesiaj tradukistoj kaj aldone eminentaj esperantistoj. Koncerne prozajn tradukojn venis po unu el la greka, portugala, rumana lingvoj kaj du el la rusa lingvo. La unuan premion ricevis Valentin Melnikov, Rusio, pro la traduko el la rusa lingvo de la rakonto Oldulo de Sergej Utkin. La duan premion gajnis Vitor Luiz Rigotti dos Anjos, Brazilo, pro la traduko el la portugala de la rakonto La kalifo de Plateno de Machado de Asizo. La trian premion ricevis Bronisław Czupin, Rusio, pro la traduko el la rusa de la rakonto La lando de la reĝino Maud de Zorja Danovskaja. Aparta laŭdo direktiĝis al Christian Lavarenne el Francio pro la traduko de proverbo el la sanskrita originalo. Krome oni elsendis por la tradukkonkurso 17 poeziaĵojn, po unu el la lingvoj angla, greka, hispana, rumana, du el la franca, po tri el la bulgara kaj ukraina, kvin el la hungara. La unuan premion en la poezia tradukbranĉo akiris Maryvonne kaj Bruno Robineau, Francio, pro la traduko el la franca originalo de la poemo La vagonaro de mia vivo de Jeanne d'Ormesson. Oni atribuis du duajn premiojn, kiujn ricevis Juliusz Cencelewski, Francio, pro la traduko el la franca de la poemo de Jacques Prévert, Senmezura kaj ruĝa. La alia akirinto de la dua premio en la branĉo poezio estas Cristian Mocanu, Rumanio, pro la traduko el la angla originalo de la poemo de Seamus Heaney, Sankta Kevin kaj la Merlo. Oni atribuis du triajn premiojn, kiuj iris al Petro Palivoda pro la traduko el la ukraina originalo de la poemo de Jurij Rybczynski, Flugis la sovaĝanseroj. La alia distingito per la tria premio en la branĉo poezio estas Adrienn Pásztor, Hungario, pro la traduko el la hungara originalo de la poemo de Ady Endre, De la R ĝis la oceano. Doninte tiom da atento al la literatura evento ĵus okazinta, ne manku en nia elsendo poezio mem en la aŭtora plenumo. Por tio ni elektis hodiaŭ la poeziaĵon En ĝarden somera de Kalomano Kalocsay el la kompakta disko Tiel sonis Esperanto-literaturo. En ĝarden somera vagas la alta Celine en solo, de l' kastelo tamburado bruas kun trumpetsonoro. Ha, ne intedas jam la dancoj, amindumo galantmora, kavaliroj komparantaj flate min al suno ora, ĉeotedas min, de kiam kavaliro sub balkono al fenestro en luna nokto logis min per lutsono. Ho, li staris brave, svelte, sub la frunto pale nobla la okuloj arde sagis, Sankta Georg en korpo propra. En ĉi pensoj donna Klaro nun okulmalleve dronas, okulleve jen la belan nekonaton ŝi rekonas. Ili iras sub lunlumo kun manprenoj, flustras dolĉe, la zefira fable flatas, ruzoj klin salutas sorĉe, rozoj klin salutas sorĉe, ardas kiel ampoŝtporte. Sed, amato, diru, kial vi ruĝiĝis tiel forte? Kuloj pikis min, amata, kaj somere ĉi-sangsorbaj mi malamas, kiel judojn la longnazajn, la fikorpajn. Lasu kulojn kaj la judojn, li rediras karesloke, per blankfloraj migdalarboj 1000 petaloj falas floke, 1000 petaloj falas floke, verŝas dolĉon de odoro. Sed, amata, diru, ĉu vi amas min el tuta koro? Jes, mi amas vin, mi ĵuras je savanto dornokrona, kiun la damnindaj judoj murdis kun incitfripona. Lasu judojn kaj savanton, li rediras karestone, blanke en sonĝbrila lumo lulas sin lilioj fone, lulas sin lilioj fone, stelojn miras laktovoje. Sed, amata, diru, ĉu ne false ĵuris vi ĉi-foje? Falc' ne estas en mi, kara, kiel nek eĉ unu sola guto el la sang' de maŭroj aŭ de juda gent' fetora. Lasu maŭrojn kaj la judojn, li rediras karesloke, kaj al mirta laŭbo milda li kondukas ŝin kaŝloke, per la retoj de la amo li ŝin ĉirkaŭplektas mole, kurtaj vortoj, longaj kisoj, koroj transverŝiĝas vole, nupton kantas dolĉfandiĝe najtingalo el gaja gorĝo, en la herb' lampiroj saltas kvazaŭ por la dancletorĉo, pli kaj pli la laŭb' silentas, oni sub la ombroj noktaj aŭdas nur, ke spiras floroj, interflustras mirtoj doktaj. Tamburado, trumpetsono del kastel' subite voĉas, revekite donna Klaro el brakumo sin dekroĉas. Jen, amat', min oni vokas, sed mi petas, forironte diru vian karan nomon sekretitan tiel longe. Kaj la kavalir' serene kisas fingrojn de la donna, kaj la lipojn, kaj la frunton, fine diras li responda: Mi, sinjora, via amato, estas fil' del grandioza fama sciencul-rabeno Israel de Zaragoza. Ni aŭdis la poeziaĵon de Kaloman Kalocsay en Ĝarden' somera, kiun deklamis la aŭtoro mem. Gesinjoroj, nia vendreda Esperanto-elsendo proksimiĝis al la fino. Memoru, ke viaj rimarkoj kaj opinioj helpas plibonigi nian laboron kaj sekve niajn Esperanto-elsendojn el Varsovio. Ne avaru ilin kaj ne forgesu pri graveco de la subvencia subteno de nia laboro. Anticipan dankon kaj ĝis la reaŭdo.